«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Сбор. Йыйыу. Сбор подписей. Имза йыйыу. Сбор подписей. Имза йыйыу. В Башкирии объявили сбор подписей против закона о QR-кодах. Башҡортостанда QR-код законына ҡаршы имза йыйыуҙы иғлан иткәндәр. В Башкирии объявили сбор подписей против закона о QR-кодах. Башҡортостанда QR-код законына ҡаршы имза йыйыуҙы иғлан иткәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».